Danila mana slime sesuai requestku? Nih lagi dibikin. Awas ya kalau nggak jadi. Wow. Kok tempel? Kok nggak kecampur ya guys warnanya? Ada luarsa kali. Coba lihat dulu mana tadi pewarnanya. Coba ditambahin. Oke. Lagi. 3 tetes saja. Dah. Kita aduk-aduk. Oh jadi harus banyak. Lalu tambahkan aktivatornya sedikit-sedikit ya. Ya salah. Ini sendok. Gak apa-apa. Lagi. 1 sendok. Aduk dulu. Wah. Jadikan nih, lihat nih. Ini namanya sama apa guys? Coba tebak di bawah ya. Jangan lupa subscribe.